Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iko ma kurisi, Mak Lampir? Lamo pasan, Bang. Bapasan iko meja talatak, kurisi ndak ado, beko urang ka mandi-mandi di ma? Di ma? Yo, bunga mandi-mandi, kurisi kan ndak ado, bia nak mandi. Sudah mandi urang kan penat, tu duduk. Oh, saya mau pasan tadi. Kini ko usahoan dek Mak Ipin, baa kurisi ko ado di siko ko ampek atau limo, tigo jadi juo. Tengah iko baa jadi, ya? Diganti se nasi goreng. Indak namuah diganti doh kurisi tu, harus kurisi, meja, meja, bangku, bangku. Ma bisa diganti? Lah ambo kecekan dari dulu, kalau ka karajo di siko harus patuhi paraturan. Indak namuah salamak dek awak se doh. Ah, suruah se lamo nyo mandi ko. Suruah lamo sampai 5.30 mandi. Tantu dingin, manggigil lah, eh. Tantu manggigil sakujuah badan, eh. Itulah biaso. Indak ado iko urang buek doh, Mak Ipin, meja ado, kurisi indak. Mancari kurisi ko lai tahu, Mak Ipin? Payah, payah. Batanggang deh mancari kurisi kini. Lu tantu lu dapek lah itu. Itu se dulu sementara. Suruah mandi se dulu sampai 5.30. Nah, beko jam 12 malam beko kurisi ka tibo. Kalau takah iko caro e, Mak Ipin, tapaso Mak Ipin ambo agiah SP1. SP1. Itu menurut peraturan perusahaan. Jadi biaso tu, SP1 artinya? SP1 tu anu mah, surek peringatan. Oh, surek peringatan. Ah, iyo. Jadi kalau lah dapek SP7 sampai 10 beko, ah, tu karajo liak. Ah. Cembo ke SP1 kok sapiriang nasi goreng pagi tu lo ndak? Itu kan lah tajaleh juo, Mak Ipin. Nan sarapan pagi ko tatap nasi goreng, kopi sagaleh. Itu kan tatap di akhir. Yo kan ndak ado salah tagak nyo kan. Ndak bisa doh, Mak Ipin, kan lansuang kalau makan duduak. Nan tagak ko kan main voli deh, suai. Yo lah, ambo telepon Pak Andre Rosiade tu lah. Untuak masan kursi. Ah, itu, itu, itu. Lah, usahoan Mak Ipin ya. Jadi.